Aron repen sangti ke pon along sangti mahaldar atum chilang pen abdunsi forest atum aphan ke hodai pon. Lang mi pia mang timung hem tirim aphan herjume ka chohang pon. Lang mi pia mang timung hem tirim aphan herjume ka chohang pon. Jangkar bi anglong lang mi pi amang jor bi arong amikar timung hem tirim tiram ki mantang ki plangtang atuma phan hirjume ka chohang pon labangso tirim ka chongdu abang phulake jeng timung lapen ka chongduk lake jeng be ahem masor lake ka ching tipi lapen aprang tirim ki misi tokpon lo lake aphusar aphisar amen amun kama thapon lake harsing be lapen puthot ka chitong lake babu sing tokbi lapen ajor anjuli teron pi lasi labangso atirim lake anisar katok bp achor there be lapen achor jang mirong pharpi hemrit padoji aphan puru phandar pa plengji ki kimmeji ke rakmeji aphan lasi labangso aphan si tirim kangduk ahirjume ka chuhang pon Aron repen sangti ke pon along sangti mahaldar atum chilang pen abdunsi forest atum aphan ke hodai pon Ajara son le claim ji si tame aron ateng pen claim nang ji kali pulo te ki songa to warsi chitho pon rong por penang a jording lo mahaldar tum an itum chilang pen sangti ke pon ington si rai athe sangti ador kave ajok sangti ke pon kangton laso an ahut penang atum a le ki chu enji aphan aron re mate kang hu pen sangti ke pon ington te pu ar chulong si kachilang bom an ahut ahawar kimi along sangti agari humkep an nepon lasi la humkep aron re pen sangti kang hu agari ke aron ateng insai pon nang ji puta choning ripon la pen jong si e prang ke bang ji lang ai ni la son kang hu atum to bomlang pute forest atum rdp pon pen insai nang ji jong si insai pon thek thete kachisong asai ta deng nang kok po puta pachini pon Lason sinipai inkoira isi 21 ajo manja East Division Central Range ke parlo havar kimi along aron re mate mahol ave pin pen sangti kang hupon kelit pik ajok mahaldar an chingrom pet pen kang hu asang ti humkep an nepon si forest atom aphan hodai pon Hola manja la sodak bang lo jase met pet ke asila so bostu bang forest asai ki dom hanta Pini tuning rilo la pen alang li tom tame pening we pena pere ke nang klem pi pa makeup of ni tom ning thelo athe ni tom pena hok the piglo la pen ning we son son ni tom mohordar la ke manja ni tom mohordar to mang bong buita ni tom union da long thom do ni tom ha non bokolia penan tame moeta teron sang ho ga hadak president lo ni lima tadak lo non lioning leng to man tadak sido elo sms eventa tasi lakat do ka vini to mohorda chalang pet sini weta operation ke claim sai jok jis ni to dak claim nang pok atheni to han kang hu bang nang khang pidon de dar yo ni to kena hok thep ke lo rada theng no suning ridun si palam lason le ni tum han nang claim pilu bong te ni tum ke moholdar tum ke konat men lo ke reng je war sai dei government royalty ni tum konat men lo ke pj war sai ke dei Nanti lah bang, so agari ningwela sang tiki thapon agari ke nani tu moholdar ang bong pendong ke thapon ma mante, nani tu moholdar ben ang tan tu. Moholdar ben ang tan tum lo lah bang ke, ala supplier pupo tum bensi, lah hoya harmu, kacong huo tum bensi, lah hoya bidilang no nang claim lo. Non nongwe son nak kacong hu prang bang ilang seme, la son nak dolang boleh nang letum hin pen, pini non pen ke pacini mek ni son nang letum moholdar hin pen, pini kening je pon ye son rumah. Itu moholdar ben moholdar doan ben itu alam theke lalo iprang da lasonsi bang bomlang lasonsi do bomlang polote ni tum sodak pen insai ponji sodak pen nepon po lasonsi kekeng ye towar ni tum chija pon in charge long mo kenang sot polote ni tum authority tum longan ta lenang kok to lamang chini telo Ante la bang so area DFO ke mane DFO pen ranger pen SF DFO bang ke Vikram Singh Rong Pisa la pen dak nil tum range IC ACF sal bang ke prolat kosa
jong se nang tum verify pa me pen dak mohol ave ya ave kagos ave bote nang tum labang so hum trok sina gari phan ko pisang tum pin chong pan to Sis dat nang kok po.